Vei keda vakasaka tiko ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Vei kemuni na ivavakoso lomani e Peceli Methodist, Fijian Methodist Church. Sa vakauti yani na loloma. Vakakina vei kemuni na vakarorogo tiko mai edaidai ena biau livaliva oqo. Sa vei keda vaka tiko yani. Da masuta vata na Kalou bula me vukei keda ena nona vosa, ena talevi keda ena siga edaidai. Au kerea me na sa na goleva na noda lesoni. Na noda lesoni ena iVola Tabu Makawa, na Akeai, wase 2, tekivutaki na noda rogoca mai na tikina e 20 me yacova na tikina e 23. E vaqo na kena rogo, Akeai wase 2, 20 ki na 23. Sa baci yaco tale na vosa i Jiova vei Akeai ena ika24 ni siga ni vula ka vaka, mo kaya vei Serupepeli na kovana i Juta, au na vakayavalata na lomalagi e vuravura. Ia kau na vukica na itikotiko vakaturaga ni veimatanitu, ka vakarusa na kaukauwa ni veimatanitu ena veivanua, ka vukica na qiqi ni valu kei ira era vodo kina, na tamata yadua ena iseleiwau ni wekana. Ena siga ko ya, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa, au na kauti iko, Serupepeli na luve i Sealitieli, na noqu tamata, sa kaya ko Jiova. Ia kau na cakava mo tautauvata kei na mama ni taba, ni sa iko kau sa digitaka, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Ena iVola Tabu Vou, ena Maciu na wase 21, tekivutaki mai na imatai ni tikina me yacova na ika16 ni tikina. Au na wilika vei keda na tikina e 6 kei na tikina e 16. Au nuitaka ni da na qai wilika tiko mai na imatai me yacova na ika16. A rau sa lako na tisaipeli ka kitaka me vaka sa vakarota vei rau ko Jisu. Ka kauta mai na yasa kei na luvena ka tevuka kina na nodrau isulu ka vakavodoki koya kina. A ra sa lewe vuqa sara sa tevuka na nodra isulu e gaunisala, ka so tale era sa tamusuka eso na taba ni kau ka dui biuta ena gaunisala. Ia ko ira na lewe vuqa sa liu kei ira sa muri era sa kaci ka kaya, Osana vua na Luve i Tevita. Sa kalougata ko koya sa lako mai ena yaca ni Turaga. Osana ki cake sara. Ia ni sa yaco ki Jerusalemi ko koya, sa yavala kece ga na lewe ni koro ka kaya, O cei li oqo? A ra sa kaya na lewe vuqa, Oqo ko Jisu na parofita na kai Nasareci, na kai Nasareci e Kalili. A sa curu ko Jisu e valenisoro ni Kalou, ka vakasevi ira kece ga era sa veivoli ena valenisoro, ka vukica tale ga na nodra tepeli era sa veisau ilavo kei na nodra itikotiko era sa volitaki ruve. A sa kaya vei ira, Sa volai, A noqu vale ena vakatokai me vale ni masu, ia dou sa cakava me nodra qara na daubutako. A sa lako mai vua ki valenisoro eso na mataboko kei na lokiloki, a sa vakabulai ira ko koya. Ni ra sa raica ko ira na bete levu kei na vunivola na veika e veivakurabuitaki sa cakava ko koya kei ira na gone lalai, era sa kaci ena valenisoro ka kaya, Osana vua na Luve i Tevita. A ra sa cudru sara. A kaya vua, O sa rogoca na ka era sa vosataka ko ira oqo se segai? A sa kaya vei ira ko Jisu, Ia dou sa sega beka ni wilika mai na gusudra na gone lalai kei ira na sucu tiko, ko sa cakava na vakavinavinaka, ko sa cakava me vinaka sara na vakarokoroko? Sa rogo rawa vei keda na lesoni, vakalougatataki keda kina na Turaga ena nona vosa talevi keda kina edaidai. Kerei keda meda sa cuva sobu meda qarava na Kalou ena masu. Kemuni saka na Kalou na Tamai keimami, nomuni vosa e bula, e rarama. Qai vakararamataka na neimami bula edaidai. Talevi ira na nomuni ivavakoso lomani era vakarorogo tiko, mera sa vakaukauwataki, mera sa vakadeitaki, mera vakavulici na nomuni vosa ena itukutuku vinaka edaidai. Keimami sa masu ena yaca ni Luvemuni ko Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Au digitaka saka tiko na ulutaga ni noda edaidai, ko Jisu na Tui ni Tui. Eda sa qai lako curuma oti na macawa sa oti na ulutaga talei era vakananumi tiko kina na noda isolisoli, na ulutaga ni curu vakatui. Dina ga ni da sa donumaka tiko na macawa oqo, na macawa tabu, na nona mai sotava na dredre, na rarawa, Turaga o Jisu Karisito. Io, ni da raica tiko na lesoni ena Akeai na wase 2, 20 ki na 23, e lakolako ni nodra kau vakabobula o ira na Isireli, mera kau vakabobula mai Juta ni vakarusai oti ko Jerusalemi, mera kau lesu tale ki, mera sa kau yani ki Papiloni. E tolu na ilakolako eratou a lako tiko kina. Io, na ilakolako oqo ena bibi meda vakasamataka mada se meda taura rawa nikua ni lako tiko kina na ilakolako ni tui, kau tiko kina na tui ko Setakaia. Lako tale tu ga kina na parofita ko Jeremaia, ka kena bete levu tiko ko Seraia, ka nona itokani tale tu ga ko Sefanaia. Ni lakolako oqo, ni lako yani, lako tiko na tui, lako tiko na parofita, ka lako tale tu ga na bete. Io, ni sa lai lesu mai na ilakolako, Me ra sa tekivu me kau lesu tale mai, sa vakatabaka na nona sitaba ko na tui Peresia, ko Sairusi, sa tabaka na nona sitaba, sa qai ni raici na ilakolako lesu mai qo, sa sega ni lesu mai na tui, sa lesu mai na kovana. Io, na kena ikarua, lako tiko mai na parofita, ra parofita tiko mai kina o Akeai, vaka kina ko Sakaraia. Ka bete levu tiko mai kina, bete tiko mai kina ko Josua. Kena rairai ya ga meda raica ni dua na veisau sa yaco i ke. Sa lutu na itutu vakatui, ka sa lesu tiko mai na itutu vakakovana. E talei ni da raica oqo, de na rairai ya ga meu tukuna rawa mada i ke, ni qo e dua na lesoni ka sa via vakarautaki ira kina na Isireli se o ira na Juta, me ra sa tekivu vakanamata ki na bula vakauloa. Baleta na ka au vinakata meu tukuna kina oqo, ni da rawa ni taroga na taro, na cava na vuna e tara oti sara ga kina na valenisoro? Rau parofita oqo, rau parofita ka rau qai mai vakavuna na kena tara rawa vakavinaka me vakataucokotaki na valenisoro. Io, ni sa tara oti na valenisoro, na cava na vuna qai vakanamata tale kina na nona vosa na Kalou ena tikina 23? Ni matai ni noda lesoni sa vakanamata na vosa vei Serupepeli na kovana. Oqo na vanua ena rairai ya me matata vei keda ni sa vinakata na Kalou me tokitaka na kawatamata oqo. Era sa mai vakararavi ki na nodra bula, ki na bula vakoloni ka ra raravi kina, ka ra qali kina vei Peresia. Kena ibalebale na tui ka tiko mai Peresia e kauta mai na kena lewa na kovana ko Serupepeli. Io, kena ibalebale na lewa, na kena vosa, na kena itovo, na ka taucoko e vakayacori mai Peresia ena kauta tiko mai. Sa i koya na kovana. Eda kila vakavinaka na ivalavala ni kovana se ena system ni colonization e tiko ena matanitu e liu, e qali tu ko Viti kei na matanitu ko Peritania. Kena ibalebale ni mai tiko na italai e Viti, era vakatokai tale ga na kovana, era kauta kece tiko mai na lewa mai Peritania. E a sara ga na ka e yaco tiko i ke ena loma ni vola ni Akeai, ka vosa tiko kina na Kalou vei Serupepeli ni sa vakavulici na matanitu o Juta na nodra qali tu ki vei Peresia. Io, ena vakanamata na itukutuku oqo, sa vinakata me vakanamata na itukutuku vei Serupepeli me vakavulici koya. Dina ga ni ko ni sa tiko qori ena system ni colonization vei Peresia, ia oqo au sa vinakata meu sa tokitaka na colonization oqo, mo ni sa qali ki na matanitu ni Kalou. Mo ni sa qali ki na matanitu ni Kalou. Meu na wilika vei keda na tikina koula ni noda vakasama, na matai ni noda vakasama vakayalo. Na tikina koula, na tikina 23. Ena siga ko ya, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa, au na kauti iko, Serupepeli na luve i Sealiteli, na noqu tamata. Sa kaya ko Jiova, ia kau na cakava mo tautauvata kei na mama ni taba, ni sa iko kau sa digitaka, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Matai sa noda vakasama na veidigitaki ki na matanitu ni Kalou ka vakayacori vei Serupepeli. Na imatai se na veidigitaki ki na matanitu ni Kalou ka vakayacori vei Serupepeli. Eda na rairai ga meda raica e tolu na ka. Dua, vosa e vakayagataka na Kalou, au na kauti iko na noqu tamata. Au na kauti iko na noqu tamata. Ena vosa e vakayagataki, ena vosa vakayagataki ena noda lesoni, vakayagataki ena vosa vakaperitania, vakayagataki kina na servant. Levu sara vakayagataka ga na servant. Io, ni lai raica na kena vosa vakaIperiu, e vakayagataki kina na slave vata kei na servant. Sa qai tukuna na Kalou, au na kauti iko na noqu tamata, e vakayagataki na kau. Kena ibalebale, e dua na vanua e cavuraki mai kina, se kau laivi mai kina, qai lai biu ena dua tale na vanua. E kau tani mai. Io, e kau tani tiko qo e dua ka sega tu ni lewai koya, baleta ni slave, ni servant. Kau tani ka cavuraki mai kina ka lai biu ena dua na vanua. Ka vakayacora tiko e dua, e vakatokai ena vosa vakaperitania na Lord of Host. Na Lord of Host, kena ibalebale ni Lord, kena ibalebale, koya e taukena ka lewa, kena ibalebale. O koya ka lewa na servant qo, o koya ka lewa na slave qo, cavuraki koya laivi mai ka lai biu tiko ena dua na vanua. Kena ikarua, kena ikarua na ka dodonu meda taura ena tiki ni Vola Tabu qo. Kena ikarua vaqo: Au na cakava, seu buli iko, seu vakayacori iko mo mama ni taba. Au na cakava, se buli iko, se vakayacori iko mo mama ni taba. Niu sa cavuraki iko laivi mai ke, au biu tiko i ke, i ke au na qai lai cakava kina mo mama ni taba. Na mama ni taba, qo na mama ka dau coba toka na ligadra na tui. Ka vakatokai, au mau cavuta mada ga na, taura mada me mama ni sitaba. Ka dau toka na ligadra na tui, ni sa ra vakabira na seal ni dua na itukutuku se dua na decree, a sa lawa. Era na muria, era na muria o ira na lewe ni vanua. Qo na ka e sa vinakati me buli kina o Serupepeli. Me sa buli ko Serupepeli na vanua ka kau mai kina, ka tu kina vakabobula, ka lewai kina. Me sa mai biu i ke, sa mai buli kina me dewadewa ni lewa ni Kalou ki na nona matanitu e vuravura. Sa mai matataka kina o Serupepeli na lewa ni Kalou. Ia na rairai yaga me matata vei keda ni ena dakui Serupepeli, ena dakui Serupepeli sa tiko mai kina na itutu vakabete, sa tiko mai kina na itutu vakaparofita. E rau tu i dakuna ya, kena ibalebale ni via mai cokota vata tiko na cakacaka ni veikacivi oqo me sa dua vata ga na veikacivi. Oqo na itukutuku sa dusia tiko e dua na ka e tiko mai na siga ni mataka. Na cava beka ya? Sa dusia tiko na Mesaia, o Jisu Karisito, koya na qai lako mai. Ena mai betetaki keda, ena mai parofita, ka na maroroya na ka me baleti keda me na bula kina o i kemuni vata kei au. Ni karua saka na noda vakasama, kemuni saka na turaga kei na marama. Ko Jisu na Tui ni Tui, ko koya ka lewa na matanitu ni Kalou. Ko Jisu na Tui ni Tui, ko koya ka lewa na matanitu ni Kalou. Ia na rairai yaga meda nanuma tiko, meda nanuma tale mada ni sa cokoti vata tiko oqo na itutu e tolu e cake. Na tui sa mai wili tiko me kovana, baleta ni ra sa vulica kina na matanitu era qali, ka sa vinakata me tokitaka tale ga na nodra vakasama na Kalou, me ra sa na sega ni qali tiko ga ki Perisia. Sa matau vei ira na system ni qali oqo, ia me ra nanuma tiko ni ra sa sureti ira, se sa via tokitaka tiko e dua na kawatamata vou na Kalou, me ra sa lai qali ki na matanitu ni Kalou. Ia na rairai yaga meda nanuma tiko yani tui, ka tiko tale ga na itutu vakaparofita me dakuna, ka tiko tale ga na itutu vakabete me dakuna. Io. Ena iyaloyalo yani da raica tiko na qai veiwilika ko na lesoni ko i tiko oqo ena ikarua na noda lesoni. Ikarua na noda lesoni na iVolatabu Vou, kemuni saka na veiwekani, ni ko ni raica vakamalua oqo na lesoni ka muri tiko ena macawa sa oti na nodra macawa na luveda, na macawa ni curu vakatui. Ena noda ikarua ni vakasama, ko Jisu na Tui, ko koya ka lewa na matanitu ni Kalou. E curu tiko ya e dua na tui, de na rairai yaga me matata vei keda, sega ni tui wale ga. E sega ni tui wale ga e curu tiko ya. E kauta tiko mai e vica vata na itutu. Ena tiki ni iVolatabu eda rogoca tiko ena ikarua ni noda lesoni, eda rogoca tiko kina na nona sa cadra mai e dua na tui, Osana vua na Luve i Tevita, tui. Ena tikina e 11, a ra sa kaya na lewe vuqa, oqo ko Jisu na parofita mai Nasareci, Kalili. Oti ga na tikina e 11, ena tikina e 12, curu na loma ni valenisoro, talaraka na teveli ni veivoli era sa tu kina, ka tukuna, oqo na noqu vale, na vale ni masu, na noqu vale ni masu. Ia dou sa mai vukici tu oqo me vale ni veivoli. Oqo na kemuni na turaga kei na marama, ni sa curu na valenisoro, sa lai vakatakila tale ga kina na nona itutu vakabete. Ia na rairai yaga me matata vei keda na Kalou, se ko Jisu, ko eda vakanamata tiko kina, ko eda marautaka tiko ni tui. Eda marautaka tiko na macawa sa oti ni tui. Ia na rairai yaga me matata ni lako tani tiko ga mai ena nona itutu me mai tukuna vei keda na itukutuku ni veivakadonutaki ena tutu vakaparofita, ka mai betetaki keda tale ga ena mata ni Kalou. Sa na sega ni lai cabo wale tiko ga na lami ena veisiga. Dua noqu ivalavala ca nikua, baci lai cabo na noqu lami, qai boko kina noqu ivalavala ca. Sa na mai bete ga vakadua ko Jisu Karisito me baleta na nomu ivalavala ca, me baleti au. Ena itutu ni tui oqo, e a na vuna ena raica kina ni katolu ni vakasama ni tui oqo e mai curuma tale ga na macawa tabu oqo me betetaki keda. E katolu saka na noda vakasama, kemuni saka na wekaqu. Au wilika mada vei keda e vica na tikina ni iVolatabu oqo. Ena Same 110, tikina e 4 kei na 5, sa bubului oti ko Jiova ka na sega ni veivutuni, o iko na bete tawamudu. O koya na Turaga ka tiko mai na ligamu ni matau. Oqo sa kaya rawa tiko na daunisame. Sa kaya rawa tiko na daunisame me baleti Jisu. O iko na bete tawamudu. O koya na Turaga ka tiko ena ligamu ni matau. Ena Iperiu, na wase 8 na tikina e 3. Vaqo na kena rorogo. Ni ra sa lesi kece ga na bete levu me vakacabora na imadrali kei na isoro. O koya sa dodonu tale ga kina vua na bete levu sara me dua tale ga na ka me vakacabora. Kevaka ra sa vakacabo isoro o ira na bete ya ena nodra bula na Jiu, sa na dodonu kina me koya na bete qo, koya na bete levu sara qo, koya e uasivi tiko ira kece ya, me dua tale ga na isoro me vakacabora. Ia na isoro ya me baleti iko vata kei au, ia na qai vakacabora vakacava? Sa qai vaqo ena Joni wase 15 na tikina e 3. Sa sega na nona loloma e dua na tamata me uasivi cake na ka oqo, me solia na nona bula ena vukudra na wekana. Talei na kena irairai ya, kemuni saka na turaga kei na marama. Na vakacabo isoro e caka oqo, sa sega ni mai cabo na lami, sa sega ni mai cabo na bulumakau, se na uru ni manumanu, se na ka ra veivolitaka tiko ena teveli ni veivoli ena loma ni valenisoro ni siga ya. Oqo sa vinakata na Turaga me talaraka laivi taucoko na veika oqo, baleta me ra sa mai vakanamata ena kena vakacabori na Luve ni Turaga, ko koya na Tui ni tui, ko koya na Turaga ni turaga, me sa noda bete ena mata ni Kalou, ka sa isoro vakatalega kina na nona bula. Ena tiki ni Vola Tabu o Joni au cavuta toka ya, sa sega na nona loloma e dua na tamata me uasivi cake na ka oqo, me solia na nona bula ena vukudra na wekana. Sa mai cakacaka ni soli bula, qai tomana i ra, ena oqo na vosa ga nei Jisu, ena vukudra na wekana. Ena vukudra na wekana. Ena davo i kea na ikatolu sara na noda vakasama. Era wekana vakacava? Eda veiwekani mada vakacava? Veiwekani cava ka vinakata me mai maroroya ko Jisu ena irairai ni nona vakacabo isoro ka mai cakava oqo? De na rairai ga meu biuta ena ikatolu na noda vakasama. Era wekana na luvena. Era wekana na luvena. Veiwekani cava? Sa via mai semata ko Jisu vata kei keda. Sa via mai buli keda meda luvena, me vaka e a vakavulici keda na masu ni Turaga. Au kauti keda ga, e levu tale na tiki ni Vola Tabu e tu ena nona vinakata na Turaga meda wili, meda luvena. Io, ni vinakata me vakavulici kemuni vata kei au ena masu ka vakavulici iratou kina na tisaipeli, kaya vaqo: Tamai keimami, o koya mo dou qai masu vaka oqo: Tamai keimami mai lomalagi. Ena Maciu na wase 10, wase 6, tikina e 10. Kaya vaqo o koya vei iratou na tisaipeli: O koya mo dou qai masu vaka oqo: Tamai keimami mai lomalagi. Qo na vanua sa vinakata tiko kina na Kalou, se o Jisu, me vakavulici ira na nona tisaipeli. Ni ra sa lako ni lakolako ni nodra muri Jisu, ka ra sa wili tiko kina na nodra muria na Tui oqo, era sa wili tiko kina na matanitu nona na Tui oqo, e kena Tui, Tui ni matanitu ni Kalou. O ira kece era sa qali loma ni matanitu oqo, era vakatokai me ra luve ni Kalou. Era vakatokai me ra luve ni Kalou. Ni vinakati me vakataudeitaki na lewa ni tui ena dua tale na vanua, dau kena ivalavala me ra dau vakauta na nodra italai. Koya e vakatokai tale tu ga na kovana. Era dau veitalai na tui me ra kauta na nodra kovana me rawa ni yaco rawa kina na nodra lewa ki na dua tale na vanua. Baleta ni vanua ya e sa qali mai ki na nodra vanua. Oqo eda kila vakavinaka tale tu ga na qali oqo. O keda e Viti, baleta ni da qali tu i Peritania. Na bula vakoloni eda qali kina ena vanua ko Peritania, e dau mai tu kina e Viti na kovana se na talai. E vakacuru tale ga vei Serupepeli na ilesilesi oqo. Lesi ko Serupepeli me mai kovana i Juta, na kena lewa taucoko e tiko mai Perisia. Kena ibalebale, i ke tale ga ena tu kina na kena itovo, era na kauta tu mai so na kena ivosavosa, era na kauta tu mai so na kena ivalavala. Sa na mai bula tu e Juta na gauna ya. Dau kena ivalavala tale ga, e dua tale na kena ivalavala dau vakayacori me kevaka au sa tiko na tui, ena vinakati tale ga me na kauta ga e dua na luvena me lai tui mai kea, me na lai veiliutaki mai kea, ka sa vakatete kina na nona matanitu me tete tale yani me lai qali mai kina na vanua ya. Io, sa na toka i ke o koya, sa na lai tui mai Sinai na luvena. Io. Au vakabauta tiko ni kena oqo ka vakayacora ko Jisu. Au vakabauta tiko ni kena oqo ka vakayacora ko Jisu. Ia e vakatoka oqo na kena ivalavala. Io, o ira na luve ni tui, ni ra vinakati, baleta ni dau vakayacadra tu na first rule, e dau vakayacadra tu o ira oqo, ko era tarava yani na veiliutaki ni tui. Io, kevaka e vinakati me veiliutaki e dua na luve ni tui, ena mate mada na tui. Ena qai rawa ni taura cake na itutu vakatui o koya na luve ni tui. Na ka e leqa tiko i ke, ni vinakati me yaco mai vei keda na veiqaravi oqo, koya e sega ni rawa ni na tu ga mai cake na Kalou me qai mate, me da qai mai veiliutaki ira. E vinakata tiko na Kalou me vakatetea mai lomalagi ki vuravura na nona matanitu. Na matanitu ni Kalou ko tu mai lomalagi me kau mai ki vuravura. Io, na ka sa qai mai yaco oqo, ni sa kau mai ki vuravura, ko na tui sara ga oqo sa mai tu i vuravura. Kevaka e vinakata me dua me na tui tiko, me veiqaravi tiko ena nona matanitu i vuravura, me na mate mada na tui. Oqo na ka talei kina na macawa oqo, kemuni saka na wekaqu. Ka e talei tiko na macawa oqo, ni rawa ni mai mate kina na tui. Na lakolako ni tui oqo, baleta tale ga ni lako tiko mai na nona itutu vakabete, me mai betetaki kemuni vata kei au ki na mata ni Kalou. Dina ga ni tui, ia sa na mate, baleta na cava? Me mate mada na tui, me ra na qai bula na luvena. Tou sa rogoca oti tiko na veivosaki oqo, na veiwekani, ni o keda eda sa wili me da luve ni Kalou. O ira kece era sa ciqoma me ra wili ki na matanitu ni Kalou, o ira era sa vakabauta Jisu Karisito me nodra Turaga, nodra iVakabula, era wili ki na matanitu ni Kalou, era wili me ra luve ni Kalou. Kevaka era sa luve ni Kalou, era luve ni Tui. E kevaka era sa luve ni Tui, ni sa na mate na Tui, sa rawa me ra duri cake, me ra taura na lewa ka tu na luvena. Ni qai lesu tale ko Jisu, era sa na taura tiko mai na lewa oqo. Kemuni saka na Veiwekani, ena ilakolako ni curu vakatui eda rogoca tiko vata kei ira na gone, e dredre tiko me ra ciqoma na Jiu, era dredre tiko me ra ciqoma na ilakolako ni tui ya. Baleta ni ra namaka tiko na kareti vakaivalu. Era namaka tiko e dua na mataivalu qaqa, e dua e taura tu mai na iseleiwau, e dua ka vakaiyaragi ka vakaisulu ni valu. Baleta na cava? Ni ra namaka tiko me ra vakadruka na veimatanitu eso. Io, kevaka eda rogoca tiko ena noda lesoni, ni o ni na qai wilika tiko na Akeai 20, wase 2, tikina e 20 lako mai. Tukuna vaqo na Kalou, ni na vakatoboicutaka na veimatanitu, ena vukica na veivanua, era na bale na vodo tu ena ose, era na bale na nodra iseleiwau na veitacini. Qo na ka ena yacova, e cakava rawa na Kalou me qai vakaduria na nona matanitu. Io, era taura cala na Jiu na ivakavakadewa ya. Era nanuma ni na mai bale sara ga na iseleiwau. Era sega ni vakasamataka rawa ni tu ga na kena ivalavala ena vakayacora na Kalou. Na nona via mai cakava, ena mai cakava me na mai mate ga na tui vakataki koya, me ra na qai duri cake o ira na luvena. Qo ko na matanitu e qaqa, ena sega ni qaqa ena iseleiwau, ena sega ni qaqa ena dua na kaukauwa e tu e vuravura oqo, ena qaqa ga ena kaukauwa ni Kalou. Kemuni saka na veiwekani, ni gagadre tiko na Kalou me mai vakayacora na nona matanitu e vuravura, ena mai mate mada. Ena mate mada na tui, me na mai sotava na kena lolovira, me sotava na kena rarawa. Ena mai tu cake tale me lesu vei Tamana. Sa biuta koto mai na lewa. Na lewa ko a biuta koto mai ya, ko e sa lumuta kina o ira na luvena me ra na veiliutaki. Eda matata vakavinaka tiko vei keda ni dau rogo vakavuqa na Maciu 28, 18 ki na 22. Sa vakarau toka me ratou veitalatala kei iratou na tisaipeli, sa qai kaya, sa soli mai vei au na lewa kece ga mai lomalagi kei vuravura. Koya mo dou qai lako ka vakalotutaki ira na lewe ni veivanua kece ga. Ni rogoca vakavinaka na vosa, na lewa ko e vakayagataki tiko qo, e vakayagataki tiko na vosa vaKirisi na dominion, na dominion, na kena ibalebale na veiliutaki vakatui. Na veiliutaki vakatui se kingdom, dua na ibalebale ni dominion, na kingdom. E tukuna vaqo o koya, sa soli mai vei au na lewa kece ga mai lomalagi cake kei vuravura. Qai lumuti iratou na luvena ka ratou tu e yasana na gauna ya. O koya mo dou qai lako me ratou qai cakava na cakacaka ni kena kaburaki na itukutuku ni matanitu ni Kalou. Me vuqa tale mai na luve ni matanitu ni Kalou me ra lako mai ki na loma ni matanitu, me ra mai wili kina me ra luvena. Kemuni saka na veiwekani, sotava tiko na vanua na gauna dredre edaidai, ni sa sotavi, sa bolei sara tu ga na vanua. Eda sa leqataka tiko de da na vakayalia na itutu vakavanua, na itutu vakatui, na itutu vakaturaga. Ena veika sa yaco nikua, sa yali na bose levu vakaturaga, sa yali tale ga na kena lewa, na nodra taura na ulu ni lisi na turaga. Veika vaqo vaka e kauta mai vei keda na revurevu bibi ni sa rawa ni yali na itutu vakaturaga. E leqa vata oqo era sa sotava oti na Isireli. Qai vinakata na Kalou me vosa vei Serupepeli me tukuna vei ira, i Serupepeli, qo na ka sa yaco. Ni kua ni leqataka qori baleta sa tiko dua na matanitu. Kevaka o ni sa sega ni qali i keri, ni sa na qali kina na matanitu nikua. Vanua sa cava tale eso ni tu kina, kemuni saka na turaga kei na marama. E so na ka eda dau vakararavi tale ga kina, na ilavo beka, se da vakararavi tu na noda vuku. Ko ira era vaka ena noda tui tu. Ni gauna e sotavi kina na dredre ni lavo, na dredre ni noda lewa, e vaka eda dau lomaleqa ka da sega ni vakasamataka ni tu na matanitu ni Kalou ka sureti keda tu me da lai qali kina. Au tinia saka kemuni saka na veiwekani, ena Maciu na wase 6 tikina e 33, ko ni sa kila oti na kena tiki ni Volatabu oqo. Me vakasaqarai taumada na matanitu ni Kalou. Oqo na vanua ka tiko kina na vanua au via veisureti kina. Ni vinakati e dua me qali kina na matanitu ni Kalou, ena vinakati me sucu mada, ya na ka ka tukuni vei Nikotimo. E dodonu mo sucu tale. Baleta ni a tukuna o Paula, our citizenship is in heaven. Kena ibalebale, eda tiko i vuravura, eda lewena rawa na matanitu ni Kalou, e dina ga ni da citizen tiko mai lomalagi. Baleta ni da sucu ena loma ni matanitu ni Kalou. Kevaka o sucu i Viti, sa o na citizen i Viti. Kevaka o ni tiko mai Amerika, ko ni sa sucu i Amerika, sa o ni na citizen. Sa o ni na qai saga tale nomuni vola mo ni qai lewe ni vanua e Amerika. Io, ko matanitu ni Kalou ena vinakati me da sucu tale, me da qai lewena kina na matanitu ni Kalou. Sa veisureti saka tiko vei keda edaidai me rawa ni da uasivita kina na veikaukauwa taucoko ga ena rairai ya me matata vei keda ni me da sa ciqoma na Turaga ko Jisu Karisito me noda Tui. O koya tale ga ena qai betetaki keda, ena qai dau vakavulici keda na nona itutu vakaparofita ena veisiga, na veisiga, veisiga, me tukuna vei keda na sala dodonu me da muria. Da vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu, ena qai soli me kena ikuri vei kemudou na ka kece ga oqo. Yaca saka ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Me vakalougatataki kemuni ena nona vosa, vakayaloqaqataki kemuni, sa talai vei kemuni rawa edaidai. Masu. Turaga na Kalou na Tamai keimami, vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vakalougatataka na nodra bula na nomuni ivavakoso. Me sa nodra na kena veivakacegui, kei na nomuni veivakadeitaki. Me sa vo e 160, vo e 30 eso, me vakarokorokotaki kina na Kalou. Sa masu ena yaca ni Luvemuni ko Jisu, neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni.